Петр. Ним те астумастӑп. Астуматӑп эрех ӗҫнине, водка. Сокпа. Сокӗ ҫине, банки ҫине добрый тесе ҫырнӑ. Брат кунта добрый. Доброта хуже воровства. Не делай добра, не будет зла. Господи, ӑҫта вара ман хӑрах пашмак? А, аса илтӗм, унтан ман жених шампанское ӗҫет. Вот юрать хӗрсем пусламашкипе качча тухмаҫҫӗ. Мӗн чухлӗ эрех сая каять. А ман подруга Ирка атӑпа качча тухрӗ патрон. Пулас упӑшки Атӑли шӗвеке пӗтӗмпех тӗплерӗ те урӑх туй кӗрекинче курӑнмарӗ те. Вот кам аллинче ман туфля, ҫав ман упӑшка. О, пӗр арҫын ҫыртса лартнӑ шӑлӗпе. Значит, мӗнле ӗҫнӗ? Ҫав пекех ҫывӑрса кайнӑ. О, мӗнле мӑнтӑр дядя ҫывӑрать. Чӗркуҫҫине хӗрлӗ чечеклӗ труҫҫи курӑнать. Ман мар, кӑтра ҫӳҫлӗ путӑн пек. Кӑтра арҫынсем кутӑн пулаҫҫӗ, значит, ман мар. Мар ҫинкес мӗн туса ларан кунта? Ай, эс мар-ха. О, мӗне ват старик ҫывӑрать. Пуян пуль-ха, а богатые мужчины старыми не бывают. О, ман мар, аллинче чӗрӗ ҫук-ха. Вот пирӗн туйра Лайӑх йӗркеллӗ ҫемье пултӑр тесе пуҫ ҫине рис ывӑтрӗҫ. Упӑшкан амӑшӗ кӑшкӑрать. Рис хакла ларать, ҫӗрулмипе перӗр тет. Ат хӑнасем ҫурри ытла ЗАГС умӗнче выртса юлчӗҫ. Тен, ман та ҫавӑнта выртать. Хайман килте те пуш-пушӑ. Чунра.